Halo Pems, welcome to OPDP, di mana gue akan membahas tentang beberapa barang yang menurut gue cukup menarik, terutama di hobi mechanical keyboard ini. Untuk disclaimer, OPDP ini merupakan pure pendapat gue, dan gak semua orang bakal sependapat sama gue. Karena balik lagi, di hobi mechanical keyboard ini, menurut gue hampir semua itu preferensi masing-masing. Jadi yang paling benar adalah kalian coba sendiri. Jadi, gue mau ngebahas tentang salah satu case akrilik buatan lokal yang cukup menarik perhatian gue, yaitu Lapis 60 by Wookie Factory atau yang sebelumnya adalah Keep Going. Sorry kalau gue salah pronounce-nya. Sebenarnya, gue udah tertarik dari lama sih, cuman emang karena gue baru kesampaian aja dapat case ini, jadi gue mau sharing sedikit gimana pendapat gue tentang case ini. Untuk yang gue pegang ini adalah Lapis 60 versi Candy Glaze WKL Layout. Sebelumnya gue kayaknya nggak pernah pegang model-model case gasket akrilik kayak begini. Jadi bisa dibilang ini gasket akrilik pertama gue. Oke, langsung aja kita bahas dari case-nya. Yang pertama, dari model atau desain, menurut gue ini salah satu model case akrilik yang cakep dan enak dilihat. Bezelnya cukup tebal karena poron gasket yang dipakai juga cukup besar. Tapi walaupun bezel tebal, menurut gue ini masih cakep banget dilihatnya. Desain gasketnya di top and bottom side dari case-nya aja, dan poron gasketnya dipotong kecil di side kiri dan kanannya. Kedua, dari build, menurut gua ini cukup solid dan gak kerasa ringkih. Yang ketiga, dari flexnya bisa kalian lihat sendiri kayak begini kurang lebih. Buat gua ini agak terlalu bouncy, jadi typing feel-nya jujur gua kurang suka yang bouncy banget kayak begini. Gue lebih demen yang agak stiff sedikit. Mungkin kalau diganti plate ke brass atau FR4 akan lebih nyaman, at least buat gue. Dari typing feel-nya, menurut gue ini cukup enjoyable walaupun bukan preferensi gue. Karena menurut gue plate akrilik ini tuh udah cukup soft, dan kena bouncy lagi, feel-nya jadi agak sedikit kacau buat tangan gue. Karena gue lebih biasa sama yang agak stiff tapi masih soft juga. Dari sound-nya, di sini gue pakai loop Jwick Ultimate Black yang nylon top. Berikut typing testnya. Menurut gua ini soundnya terlalu dominan di suara plate akriliknya. Jadi kalau gua sih kurang demen ya sama suaranya. Agak kurang padat menurut gua. Ini bisa diakalin dengan mod-mod simple lainnya seperti PE foam atau switch pad. Atau mungkin add dampener lainnya seperti contohnya ini gua mod lagi dengan tempest atau tape mode. Again, disclaimer lagi, gua sadar kalau banyak yang gak rekomendasiin tempest atau tape mode ini dengan alasan safety. Tapi jujur, kalau buat gua ini sejauh ini gua pakai tape mode ini nggak pernah kenapa-napa sih. Jadi kalau mau pakai tape mode, resiko kalian tanggung sendiri ya. Yang jelas ini gua udah pastiin kalau underglow-nya mati.
Hasilnya menurut gue suaranya jadi lebih padat, dan gue prefer begini dibanding suara yang kurang padat kayak typing test polosan sebelumnya. Again, kalau mau pakai temp sini, do it at your own risk. Kalau mau yang lebih aman, switch pad juga bisa bikin suaranya lebih padat kok. Silahkan kalian eksperimen sendiri-sendiri. Sekian opini dari gue, semoga bisa membantu. As always, hati-hati lu pada.